Saludu a totus, oi primitziaus is letzionis a riguardu s'istoria sotziali de Sardinna e s'apu a presentai sa Sardinna innantis de sa storia. Totu is arrexonadas, is argumentus chi eus a tratai in custu biaxi istoricu-sotziali de sa terra nosta funt liaus de Istoria sotziali de Sardigna, su traballu cosa mia imprentau in su duamilla e dexaseti. Duncas, cumenti scieus, sa Sardigna est una terra antiga meda, si pentzat chi siat sa prus bècia in s'Europa, connota e bìvia adiritura de s'edadi de sa perda bècia, cussu chi naraus paleolìticu. Comente si fait sciri in d-unu stùdiu de oi, pagu tempus fait, de su Scientific Report, cumpostu de una truma de istudiosus de su famau Nature, innui is datus noos de istùdiu archeogenèticus ponint in craru e afortiant sa bidea ca undiximilla annus passaus s'òmini fiat presenti in sa terra nosta. Custa scoberta, scoberta manna, eus a podi nai, est stètia fata gràtzias a is istùdius asuba de su dna pigau de is arrestus, overas schèletrus, de duas personas interradas in su carropu de Sirri a oru de Carboni. Custus custus arrestus funt de su periodu apuntu preistoricu. A oi custu custus arrestus umanus funt is testimonias prus antigas e si narant ca in cussu tempus nci fiat s'omini in Sardinna apuntu. Podeus nai ca custus istùdius funt istètius fatus cun is prus novas tecnologias po connosci su dna mitocondriali, mitocondriale in italianu, no? Overas cussu chi est presenti in is mitocondrius. Is sèries de genèticas otentas funt istètias cumparadas cun datus antigus e modernus, e nd'ant bogau a foras ca sa mudadura genètica de is sardus de oi est atesu meda, e diferenti puru, eus a nai, de cussas de is primus òminis chi chi dd'ant bìvia, e parit ca sa parti prus manna siat istètia stabilia de genti noba de foras, foresus, chi at introdusiu s'economia produtiva a partiri de su Neolìticu. Difatis si pentzat ca siat genti chi apit feti baltzigau in s'ìsula, ma chi no si fessit ancora stabilia, emus a podi nai, cumenti sussedit in s'edadi de sa perda noba, faci a su semilla innantis de Cristu. De seguru sa truma ghiada de su professori Carlu Lullier s'at a nai àteras cosas asuba de su perìodu innantis de sa stòria sarda in su tempus benidori. Is primus òminis chi si fiant acasagiaus in Gaddura e in Cabesusu lompiant de s'Etrùria, mentras cussus chi iant pigau possessu in sa zona de Cabras e de Santa Giusta arribànt de is Balearis e cussus chi si fiant stabilius in Cabu de Bàsciu fiant africanus. A pustis, faci a su duamillacentu, duamilla innantis de Cristu, ndi fiant lòmpius atrus personàgius, personas, de s'Anatòlia, overas sa Turchia de oi, nareus, e de is ìsulas aregas de s'Egeo, aregas, greche. In s'edadi de sa Perda Noba, Ndi essiant a foras is primas manifestaduras de sa cultura, chi s'òmini espressaiat cun s'argidda chi beniat traballada impari a is ainas nareus levigadas e meda pitias, overas gorteddus, lantzitas, frètzias. Ma sa scroberta manna fiat istètia su traballu de sa laurera e de sa pastoria, comenti testimòngiant is arrestus de is ossus de is animabis de is bèstias masedas, is semis de lori, trisinadòrgias e molixeddas de perda. In prus, una prenda manna de su perìodu fiat s'imperu e su cummèrciu de sa perda crobina, l'ossidiana, de su de su monti de Arci, chi de su coru de sa Marmidda beniat spratziada in dogna logu, duncas sa chi oi est Pau, no, teneus unu bellu museu, ddoi andai, tocat andai a dd'agatai su museu de Pau, de s'ossidiana, no, de sa perda crobina, andai andai ddoi, adoru de Abas, si ddu consillu. A s'acabada de s'edadi de sa perda noba, teneus una fasi de passàgiu, cussa chi connosceus cumenti de de filestru, aundi podeus biri ca is còncius de ceràmica no fiant prus pintaus. Andendi a innantis teneus nareus sa S'edadi de sa perda noba mesana, adoru de su cuatrumilla tremilla e cincuxentus innanti de Cristu, nasciat sa cultura de Bonighinu, adoru de Sassari, de Tàtari. Custu fiat nàsciu de una gruta in su cumunu de Mara, aundi is aposentamentus Fiant in grutas acostadas a pari o in logu obertu, cussus chi tzerriaus is cumplessus de Cabu Abbas. E in custu tempus nci fiant is primus grutixeddas, nareus, po interrai sa genti, adoru de Cucuru, Arrius, Cabras. Sa ceràmica fiat traballada beni meda, cun pinturas e de custu perìodu est sa nodia truva, la dea madre. Custa genti biviat in biddixeddas fatas de barracas tundas in perda e cun sa crabetura de palla e sa laurera fiat prus luxenti. Andendi a innantis in su tempus, overas in s'edadi de sa perda noba, tremilla e cincu, duamilla e cincu innanti de Cristu, biriat sa luxi sa cultura de Santu Miali de Otieri, chi fiat presenti in dogna logu in Sardinna. In custu perìodu is aposentamentus si fiant moltiplicaus e amanniaus foras de contu e fiat nàscia cussa chi connosceus cumenti architetura apogeica funerària, overas is domus de gianas, aundi si podint castiai pinturas de cosas chi nci fiant in is domus de is mortus, opuras podeus agatai sìmbulus de spiritualidadis puru. Sa ceràmica fiat traballada e pintada beni meda, cun tècnicas o tènnicas nobas e sa truva biviat in custu perìodu puru comenti testimòngiant medas statueddas geomètricas chi eus agatau in diversus logus de Sardìnnia. Po cantu riguardat sa vida, sa vida me is biddixeddas fiat prus luxenti. E sa genti biviat de pastoria, de laurera e de cassa. In prus certas comunidadis fiant àbilis circadoris de perda crobina, sìlixi o perdas de fogu, ghixu de maistu de pannu e àterus materialis comenti arràmini chi beniant beniant traballaus meda e pintaus cumenti ornamentus per abbellire il tutto. Acabendu s'edadi de sa perda noba, in Sardinna si spratziat su megalitismu, scusai, innui bireus is dolmen e is menhir. De custu perìodu funt is tumbas tundas de Gallura o Gaddura e is tumbas in su cimitòriu antigòriu della necròpoli de Pranu Matteddu, in s'altipianu de Goni e s'altari a terratzu de Monti Accodì. In s'edadi de su Ràmini, duncas seus faci a su duamilla e cincu, milliotucentus innanti de Cristu, nc'est stètiu su passàgiu de sa cultura de Otieri a cussa de Filigosa e Abealzu, adoru de Osilo. Si pentzat ca in custu tempus sa cultura fessit de bàsciu livellu poita ca nci fiant gherras intre is sardus e in totu su mari nostru, in tutto il Mediterraneo. Is mortus beniant interraus in is domus de gianas de su tempus de s'edadi de sa perda noba e ndi essiat a foras is stàtuas armadas de su Sarcidanu, overas is menhir. A pustis pigat vida sa cultura de Monte Claro, innui fiant stètias pesadas is muràllias de pedra, cussas chi connosceus comenti tumbas megalìticas de Monti Baranta, chi serbiant po billai su logu e po si amparai, si difensai, s'amparai de is atacus allenus, foresus. Custa fiat una cultura progredia, no tocat a ddu scaresci, aundi nci fiat, o po mellus nai, aundi nci fiant biddixeddas mannas cumpostas asuba de totu de messajus. Nci fiat puru una produsidura manna de ceràmicas, no? Terràglias, còcius e così via, comenti podeus biri gràtzias a is vasus a forma de campana. Su traballu de su ràmini fiat evòlviu e beniant fatas ainas e armas, dolmens e menhir, chi non fiant connotus fintzas a custu tempus. Oi, cumenti scieus, grandi ramai funt abarraus in sa bidda de Isili, in Sarcidanu, e ddoi teneus grandu cultori ancora chi at apoderau sa sa traditzioni. Infinis, intramesu a s'edadi de su ràmini e a cussa de su brunzu, nci fiat sa cultura de su vasu a forma de de campana. In s'edadi de su brunzu, sa fasi prus bècia, eus a podi nai milliotuxentus, millicincuxentus innantis de Cristu, nasciat sa cultura de Bonnànnaro, innui beniat traballada sempri sa ceràmica e is tumbas megalìticas fiant aposentus allonghiaus. Serraus custa parti, crutza, nareus, de sa storia de Sardinna preistorica, innantis de sa storia, e si 'ongu apuntamentu a sa prossima letzioni innui eus a arrexonai de sa civiltadi nuraxesa. Arregodosì sempri de amparai, avalorai sa lingua e spratziai sa lingua e sa storia sotziali de Sardinna in dogna suu. In dogna aspetu. In bonora cun salude.